Unsa thot nongna naha mana lehenge hairabadi chang naina matam chana sunscreen taiba, matam chana tumba, ising mapungfana thakpa amadi, skincare tauba matamda mathau taba chang khaktamak tauba mathau tai haina, akhang ahei singna haidi. Akhang ahei singna phongdorakpagi matung inna unsada mayi chatlakpa, khuirakpa amadi kuchu kumen senglaktabki thawung asi, nongmada khanghaudana honglakpa nate, masimi amana nongmagi lofam thokpa skincare adu lauraktabadagi, unsa soklaklaba matam khaktada wakhal tarai, unsada thengnariba khudongchadaba asi, khara makai ngakthoknaraba sunscreen kanglon chumna taiba mathau tai, unsa sokhanbagi achauba maram asi nungsagi maisha asini. Nungsagi maisa ka hena furabadi unsa thot nongna thamliba collagen adu thugaiduna unsa khuiba kathekpa amadi mahing haying mathi thokhalai maram aduna yamdrabada SPF 30 oiba sunscreen ama ayuktagi taiba horaga pung ani khudingi amuk hanna taiba mathau tai unsa dry oirakpa matamda kuchukumen senglaktaba amadi unsa da mayi chatpa ase yamna phongna uba horai thong asidagi ngakthokna ba hakchang da mathau taba isingi chang watana thakpa tangai fade ising thakpana pumnamak fahanba ngamdrabasu unsada hena sokchen hangadaba adudagidi ngakthok e masigi mathakta hyaluronic acid yawba moisturizer natraga glycerin taibana unsa thot nongna lehenbada achauba thodang lawi nakalamaromda unsa fana leinaba skincare tawriba sigi mathakta mapungfana tumba asisu yamna maru oiba maram amane tumlingai matam ase anoba cellsing semgatpa amadi asok apan thuna oceanba matam oibana mapung fana tumba haibasi unsa fana leinaba thawung amani mapung fana tumdrabadi kuchu kumen senglaktaba amadi mitkham musinbagi thawung ase yamna laina uba fangi haina akhang ahei singna makhatana haide